èyí ni ìfọ̀rọ̀wánilẹ́nuwò tó wáyé láàrin ojúlówó ọmọ Yorùbá pẹ̀lú àgbàlagbà Haúsá onínúure kan. Bàbá yìí sọ oríṣiríṣi ìrírí wọn pẹ̀lú ẹ̀yà mẹ́tẹ̀ẹ̀ta bí ìwà tó wà lọ́wọ́ oníkálukú ẹ̀yà. Bákan náà wọ́n sì sọ nípa ìyàtọ̀ tó wà láàrin Haúsá, Bòròró àti Fúlàní àti ìwà tó wà lọ́wọ́ oníkálukú wọn. Ẹlẹ́ẹ̀kẹta ẹ̀wẹ̀ òun ni àwọn Fúlàní darandaran. Bàbá yìí sọ nípa bí ẹran ṣe dé ọwọ́ wọn. Ẹ máa bá a ká lọ fún ẹ̀kúnrẹ́rẹ́ ìfọ̀rọ̀wánilẹ́nuwò náà. Bọ̀ ṣé Yorùbá dá Yorùbá ò ní ìjàmbá àbí Yorùbá ní ìjàmbá bàbá? Ẹ jọ Yorùbá jàmbá wà, Haúsá jàmbá wà. Kò sí ẹni tí kò sẹ́yà tí ò ní jàmbá. Kò sí àwọn àtẹ̀yẹsí jàmbá. Gbogbo jàmbá ó ti kò jù ní ìsìn. Yorùbá máa ń ṣe jàmbá. Haúsá náà máa ń ṣe jàmbá. Wàláhì. Tábà ń kọ eléyìí ó ní jàmbá. Máa kọ gbogbo abúlé Fúlàní ni, Haúsá ni, Yorùbá ni, Ìgbò ni, gbogbo jàmbá ó ti kò jù. Gbogbo àná la ní jàmbá tá à ń ṣe. Sàmánì ni. Gbogbo àná la sì ní wà tó dá. Àsìkò tó ọ̀dá ni ó wọlé inú rẹ̀. Àsìkò tí ọ̀dá lọ wọlé. So gbogbo ala ní wà tó dá. Gbogbo àná la sì tún ní ìjàmbá àti Yíbò àti Fúlàní. Gbogbo sórí ní ìsìn ọkọ̀ Fúlàní wọ́n wá pa wọ́n gbọ́ màlúù wọ́n pa èèyàn wọ́n ṣe kínní ṣé Fúlàní ni wọ́n ra ìbántá wọ́n pa Haúsá sọ́mà pé àwọn Haúsá ní níwájú rẹ̀ náà ni wọ́n wọlé níwájú. Bẹ́ẹ̀ni. Eléyìí ó tẹ̀lé ní lẹ́yìn ni. So bàbá Haúsá àti Fúlàní yàtọ̀ síra wọn wà bí? Ó yàtọ̀ mọ̀nà. Ẹ̀yin ní ìsìn ṣé Sokoto lẹ́yìn àbí Kánò? Sokoto ni. Sokoto ni yín àbí? Ṣùgbọ́n ẹ̀dùn náà ṣé àwọn Fúlàní ṣé Katsina ní ìsìn ṣé Haúsá ni àbí Fúlàní? Katsina Fúlàní á wà ń bẹ̀, Haúsá á wà ń bẹ̀, Katsina á wà ń bẹ̀, Bagobiri á wà ń bẹ̀, kálá rísìírísìí sọ́mà kọ́ yóò wọ́n bí rísìírísìí. Bẹ́ẹ̀ ni. Náà ni Haúsá. Àwọn yẹn sọ pé Buhari pé Fúlàní ni Buhari. Fúlàní ni àmọ́ ní Katsina ni. Àtíkù ńkọ́? Àtíkù Fúlàní ni. Fúlàní lóun náà. Àmọ́ Adamawa. Àti pé Fúlàní pọ̀ ní Adamawa dáadáa. Ọkọ̀. Ṣùgbọ́n Fúlàní Haúsá wà àti Fúlàní kìíní Fúlàní Niger wà lọ́tọ̀. Ọ̀tọ̀ ni Fúlàní Niger Bòròró ni wọ́n. Bòròró ni àwọn àtọwọ́ ṣe kí ní etí rẹ̀ báyìí. Ṣé máa ṣe tí. Náà ni Bòròró ni. Haúsá máa ń sin màálù àbí Fúlàní gangan ni máa ń sin màálù? Fúlàní ló ṣe màálù àmọ́ Haúsá àwọn àlómi tó ní dúkìá.